Ajmo. Čakaj, se sezujemo. No pa dajte, ajde, pridemo. Ajde, boste kaj spile. Ajde, evo Vanje. Franc, kaj se že mudi malo, ne? Nadi se, daj, kako je vroče v Dunaj? Ma je, veš, tule je bilo fino lepo. Fino, uredi, veš kaj, daj samo še pa brišem tamle memeknu stepelju. Živo, fani, daj, pojď za mno, pozdravljena, boš kaj spila, boš kaj pila. Daj, ne ponuje, da ne gremo mi hitro tisto pograbati, veš, kako sonce zašlo. No, uredi, dobro je, no pa pojmo, no, ajde, pa počakaj, biti pograbljeno. Ja, gremo pograbljati, daj, pojď pokažem, da. Uskrbni imam, ajde, se vidimo, ajde, bogovsko, ajde. Ajde, fani. Jo, Franc, kaj da greš v skale pograbljene? Jo, ne. Kaj se pa dereš, kaj pa je narobe? Ale, pa niso tu tvoje groble. So, ne. Nora, kje so še moje groble? Kaj so moje groble? Tvoje pa. Aj so tvoje, no, Fani. Hvala. Jo, Francka se obira in ta gulaš. Tale je moja, ta kratka. Ja, no, je pa tvoja, ne, kakuna. Greva, ajde hitro. Francka! Ajde, bo tu. Ajde. Ko Madonna, babe. Kaj ste, babe, ste že šle? Porka Madonna. Francka, se ubira ta ženska je. Boš šlo? Dej, jaz vam tule rešta, ti imaš pa unule. Jo, Fani, ti si že fertik ali koga? Ja, seveda, da sem. Jo, nekaj imaš me jih ne zopet kričati. Jaz sem kar do Jože dol, prav, vredi. Vedi. Ajde. Poglejdi. Francka se me je usmilila, poglejdi. Upamo, da ni letošnji, drugač bom bolna po njeni. Poglejdi. Še za obrisat mi je prinesla, poglejdi. In tu tak gvišno, Oooo! Kakšen hudič me videl. Frančka, jo, si jo videla? Koga pa je? Rada, Zdaj je bolna ali kaj? Rada ga da na Kaj zob. praviš? Na zob ga da rada. Jaz ne znam nič. Pijanka prav že je. Pizdarija, in moramo kaj pomagati, mende. Ja, počakaj, tule če dava urešče do konca, pa je se mislim, da je že fertik. Pizdarija je vroče. Ti, Joži, Kaj je? kaj bi šla mi malo gor? Jaz bi zaključila, da jaz ne moram več. Ja, se je res vroče malo že. Pizdarija, sem mislila, da bo Fani kaj pomagala, jebem ti. Pa lej, kaj dela? Ja, se jaz sem mislila, da bo pa Francel. Ja, kaj pa je? Pa že na 1 uro ga naj. Pizdarija, da gremo pogledat, kaj so, jaz sam bo. Prav hladu, prav plašle tjele. Jaz malo pohledi človek. Kaj pa je, Fani? Francel! Kaj začne vaj? Pa kaj se hudiča? Ti, grem jaz tule odložiti, pa gremo pogledat, kaj so. Ja, jaz sem skuha, ti bi pa pogledat, kaj so. Ok, gremo pogledat. Uredi, ajde. Francel, ej, že spet se ni. Francel! Fani! Francel! Francel! Fani! Porka, kje sta spet hudiča? Joža! Francel, zbud se! Jebem ti. Jožaj! Francel, Jožaj! Bežino! Zdaj pa še spal, ali kaj? Zbudi se, no! Kurcka! Want to buy some illusions, slightly used, second hand. They were lovely illusions.